Manusia yang tidur terlentang pada umumnya pernapasannya akan normal seperti ini. Udara yang masuk dan keluar berjalan tanpa masalah. Adapun seseorang yang mengalami gejala sleep apnea, maka pernapasannya akan terganggu. Itu terjadi karena otot pernapasan bagian tenggorokan pangkal lidahnya rileks tidak bekerja, yang mengakibatkan aliran pernapasan menyempit dan terjadilah bunyi ngorok yang kuat. Ngorok dan mendengkur ini disebabkan otot bagian pernapasan tenggorokan melemah dan bergetar. Dan parahnya lagi, apabila bagian pangkal lidah seutuhnya menutup lubang pernapasan, tentunya ini akan mengakibatkan hilangnya nafas dan membuat orang terbangun dari tidurnya.